Tvoja frajerka je stoka, nosí v klube ruksak, nakreslené obočie a kilo omietky. To je ten typ, čo si dá na festival opätky. Dá si pivečko, potom si dá pálenku. Najebana stratí mikinu aj kabelku. Máš blbé komentáre, bratu, zedol si mu falus. Kľudne sa s ním zadus. Who the fuck are you? Well, my crew too live, but I ain't Uncle Luke. And I ain't no hipster, girl, I can make your hipster. From Pittsburgh, smoke papers over Swisher. Welcome to the Cambrellum Chronicles. Looking out my monocle, I'm dodging obstacles. I gamble like the Bellagio, you cockroach, I'm heroin. Žena jak má byť, ona je prima donna. Ladies and gentlemen, this is Macadelic. Dávaj na reklamu, to na reklamu. El Clasico, fantastico. Tak prirodzenú kvalitu nenapodobíš plastikou. Chlapci vynašli swag, a keď nemáš vlastný si wiggy wack. Simsalabim.